Kardom, Nilimonjorong Pipi, Piniberta, Arjuponikta. Dilayalong drugs mate heroin kineponlong. Preni phai krepo arni ada por phai kebra achitim apor arlo pen birta longdun si SDPO Bukajan assistant OC lapen khotkhotio si Lahorijan CRPF C20 lapen staff atum pen chelang si ihum dimapur pen kewang bom elto dilai naka checking aget along rakia hormumati drugs kineponlong. Bangso drugs mate heroin pangrum pet pen 30 so 384.56 grams. Kaching nang check elto registration number is 04E0781 pusi pangthek pon adun thu inut kaching nang check abang phu amen asemong thu Peter artaning kan thongke prathom asar buramen dhuluta new Thiwati village Mehuri town PS Mehuri district fake present address Dimapur signal colony nonamat bangso abang phu afan raikom sai khyatum si chepari deng pon Rongagora pen Lawrence Lekthi Karbi Anglong news. Lakhain Koratrok Dwarbagori constituency ke parlo Dolamara along APHL se mass joining awareness program ke padupon. Preni phai krepo arni Lakhain Koratrok Dwarbagori constituency ke parlo Dolamara along mass joining awareness program pedupon. Bangso amay along Dwarbagori APHL se mepu Mondor Singh intipensi mai charipon. Lapen bangso amay along APHL se along chepa ogdun BJP pen dontrok nerkep lapen ASDC pen dontrok lapen Congress pen don plikep rapli kado kabe bang pharu isira thongkep ra nerkep an APHL se asong along chepa ogdun lapen Central Committee pen chetong dun lapen APHL se mepu jai kathar pen chetong dun alangli pen rat aphan ke than pon ke sikserul tang nangji lapen hemprek long litik ke ili kachesong ington nangni lapen APHL sijong si ke hailo pulotang te ili tum hemprek akimang ke pachun vek nangpu nangli tum ning theklong nangji puta ning jepon lapen voter list pen ke chiaso amen ing than vek nangpu puta rat aphan than pachini pon tarapung ben dorsin tokbi Karbi Anglong news. Mina kiling pi BJP, Udang Rangleti BJP, Longki Terang BJP. Kongres itu lapen, kapne KSDC itu ada ini long ada filma pertang te, IPHL long ada cipa ogdo itu ini ada non joining bongo, asinang itu makan kopi ko, alang itu makan itu arjukon sedang mo arjukon orang, alang itu kopi ni koi, tapi kopi ni gitu penone, mana kopi ke mang pentong, ada alang itu belum IPHL long, kopi ni ngecit ni gitu tong, alang itu kira mana, alang itu makan mo arjukon orang, tapi apa ada me mass joining dak Dolamara market along masih hiti along masih ni tum dak auditorium along si dolo munit ka setong ge dolo suri si baket doji body 1500 plus busipu suri isira chitim so se dak munit setong lo lapen ke pinini ka rong alam kado ve don haru isira thom kebra hinni thom kebra pho non apia kon bang thulo thom kebra pho haru isira thom kebra pho adon amunit aphai kali adon aphai bang lapuan APHL sialong nang join dun lo lapet ke ong nei trok si kebra sir kep man trok si kebra ner kep 85 ke la ke BJP pen sinang dun lo lapen ke adun thu nang ke ong nei tu bang ke Congress atu lapen 45 lapen ke ASDC atu ASDC trok bang trok wet ASDC atu bang don trok lapuan nang dun lo pini lapen tangte sir la rong pini thepi hoi pi hai tum da me pini top jom bicham long ta chithala pe social media long ta theklo re-election ke lemon e pusi BJP tu kan ye labang soalan an pila nang lihin pen ke alang litung me phere piglu election do tan lo te alang litung e rem laponon ke la puja ka phere posi alang litung munit tum han ka pamang huji aposi re-election do un e puning chevre arni si heta atumi dikbo hala lege monjoli ka le hala rongkhang ponatlu ne BJP Mohila Morcha tum conference along ili tuma CM rongha sanghu ningjelo article 243 ke pen ZE ateng ke re-election ke do un elo kusi alangli kaningje nili tumla sola mante kaningje ta nitu e de gar jak thulo
Athema article 243 ke la pen ZE la ke part 9 along sido constitution India constitution part 9 along 6 sido long kali la ke pen halake la part 9 ke la ke 6 sido area are low ke ajak kong thang dawi lagi ang tan si dokok lagi lapot la si re-election doon puke alang lipan komat ni si kapamanghu kapilulu alang lipan athema article 243M India constitution lo handaki pula pohelo la part 9 constitution part 9 ke lage part 9 KSA HDP aro atumpen arpu kachelar amai kangipon Preni Phaikre pho arni HDP Jirsong Club along KSA Jameson Timung aro KSA HDP branch atumpen arpu kachelar amai bangso amai arpu akimi KSA HDP aro akimi kedengpon president Joel Ingti secretary Rolson Rongpi vice president Sonil Group finance secretary Wilson Kramsa office secretary Junima Ingleng piatuma phanse arpu kimi pekponlo Sonsi Bukanan district committee pen Kachetongdun vice president Joyhin Ingleng general secretary John Killing finance secretary Waisong Rongpi AGS Projan Terona Tumpensi Bangso Arpu Kachelar amai pachun ponlo Borjan pen Sarkurube Karbi Anglong News to aprangsi pini dana Kachetongdun media tumhan aprangsi akro paper piglo asipini tum ladak tong sikot pen HDP Jirsong Club along nitung paman ponangkok Bangalalo je ditum KSA body reshuffle meet a program sipini nitum ladak pilo de program deng ponlo lapen pini nitum mission pen program pichun ponong lo lapen nitum pini ladak ongdung amuni nitum chitong ponong lo lapen total nitum bang thongkep anamuni nitum pini ladak chitong ponong lo pini ladak reshuffle along itum president arpu deng pon lake Joel Ingti pensi alang li pensi deng pono la pensi secretary Roson Rongpi alang li pensi pini itum ladak arpu pipon lo alang li tum hansi Preni Phaikre pli arni karlitang kareng phangchopi api apo atumpen pherang ke amai ke phapon kedam tang chitini phain koi arni borpothar police station ke parlu japra langso along idon thanbang roton singnar ahem khachubi dun karlitang kareng phangchopi anim sopi men apran kedam nangjoi aputhak api apo atum pherang ke amai phapon lo Lason si borpothar police station along kedam tang Preni Phaikre hini arni api apo atumpen FIR pidam si karlitang kareng phangchopi aphan ke roton singnar si cholangrem det si apran karmut pusi arbokpon Tangte alang litumpen kaning jepon alam thile arjupon iksina Pini nilitum nang litum pherang ke amai atum phanang chu phanang ko alam dai la sonik henlo nilitum aso kareng phangchopi behavior ta pen class 4 an class pen rotom singnara hem chubidun lo bidun bom pen pining anandang ke mitrikang deng pas pen college anta kidun arta an nangkile anabang ke nilituma so angji raphan nang cholang rem pidelo nang cholang rem pichot ancho takali apran tanang en pide ako kareng inugat apran putakali delo nonabang ki apilita ako paduthuko an ke baheni ni also apran senang NPTL lo ke nilituma api apo apuria to mabangke manghu mangram si nilitum ke do prong lo lasi also pia phan nilitum haswar ni ke thangchini ne lo pumasi pametang joy lo madu nanglitum pherang ke amai tum phanta pachini thek thedel lo Karbi Anglong arat ana phansta minili tum pachini thek thedep ningduk penka ningduk pena joine kilu kilom pena joine thangchini ne pena joine lo kasi no nanarni banki ino beheni rong si pen sitame chingwai lo sarlar ke thegi ding gambura tum sitame pan pinalam ke koson sinangli tum pangsam rijima la so pasi asab ba ke chingwai sinang pulo rong penta nili tum chingwai lo la si
phirang kia mai tuma phan pha per la hai alam Karbi Anglong arab do an ki the ki ding CMEM tum an sitame la hai alam nang long dun pen na insai pijima pusi nili tum pini nang li tum angno nang li tum phan sitame nang phan nang kok lo la so alam the bang pachini nang kok lo so pi kachiwaya ni abang ki 20 tarik ik lo pamitang abang ki lagi pinilo 21 tarik lo Rotong singara tu mabang apa ya pu panang hang lo pinige ajat akam suri do hitame nang tumdak ni hembang bekha kaching vai nai arsik ji galam do polam lo apa itum sitame sarpisan pura behini dam pen ani gang samapur hadak pale lo au sopi phan sitame asal pisa pura ta chithek dam long lang hong ke bar gotei ta chithek dam long pensi ilom o apor ani gang sam sare soi ni ko ania pora lom imahang chichini ni rema pora